Dia pung rumah barang to? Dia pung rumah, iya. Iya. Oh, dia bilang dia rumah. Dia rumah kebakaran kapang? Iya. Polisi tentara. Polisi, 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 polisi.